Choklo pu aso dam-ik tha niyom. Non la, non nangtum ketheklongbom lake keso langle aphrang. Langsomepi pensi alanglitum dak keso nangchelang si vanglo, lasi alanglitum akeso buran abangke akeng. Arvi anat cheyor-e pin pusi pu, lasi non arnam hirjume alangliphan hangpipo. Hem Barithe Bari-e, penghu pengjon recho arnam than thiri hirjume hangpipo alangli apharman pen. Si alangli non bang-ik tha anke ko-ansi keso ma, nangtum athengno amatsi nangpaklang-ikpo, jo alangli keng lapusonsi kesolo. Kechorot kadokave lo. Non malomso aphi neli keso lang-ikpo, laso aphi si neli paklangthu-ikpo. Cho-ikpo. Non nangli la keso chelangthudet pen ako keng vangthu te. Non abang keso chelangdet pen koson ma pamo. Chelangle ako pen non keso chelangdet. Abang na. Labang keso chelangdet pen abang lo. Amo ateng lama keso mate, non abang koson lo nangli. Non ne sosedet ason pu. Sosedet ason di. Ta hem hem na. Alangli he. Amo keso pen lasi dak pran monso alangli me ponji pusi neli ningthe. Alangli lahelo isi angthek abang ke.